Mejuah-juah man banta kerina, serayan secara khusus i bas belang-belang pelayanen GBKP Klasis Medan Deli Tua. Jadi seh paksana sibahan persikapenta terkait ras sermon PJJ tanggal 17 seh 23 April 2022. Ibabai kami i bas paksa enda, mari sibenaken ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa Surgawi, Tuhan si Mada Kuasa, ate kami guna mendalami Kata Tuhan, guna banci ipeseh kami ka nandangi ngawan ni perpulungenndu arah perpulungen jabu-jabu. Kuasai kami alu KesahNdu si Badia, ajari Kam kami, gelahna banci dat kami hikmat surgawi, guna ngantusi sura-suraNdu, dingen ajarindu ka kami mpesehsa nandangi perpulungenndu pe. Bujur Bapa, benaken kami sermon enda i bas gelar Jesus Kristus Penebus kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta, Kuan-kuanen 15 ayat 23 ras ayat 28, kuogeken bagenda Kata Dibata si tersurat si jadi renungenta. Seh kal riahna ukur adi terbelasken, kata si payo i bas paksa si payo. Kalak si mehuli iukurina lebe maka ibelaskenna jabapna. Kalak jahat pedas ijabapna, tapi ipeturahna kesusahen. Terjeng jenda si jadi renungenta tema ukuri lebe maka belasken dalam rangka komunikasi. Bahan perpulungen jabu-jabunta minggu enda jadi penting erkite-kiteken i bas setiap paksa-paksa kegeluhenta la kita terlepas i bas berkomunikasi. Ras kai si jadi ungkapen, kai si ibelasken kita, tentuna enda lit dampakna nandangi dirinta bage pe nandangi kalak si deban. Bage pe i bas lingkungenta, secara khusus i tengah-tengah jabunta pe. Jadi kekelengen Tuhan, tawaren man banta arah Kuan-kuanen 15 ayat 23 seh 28, uga caranta berkomunikasi. Jadi, Kuan-kuanen enda e me tulisen Salomo si isina terkait ras pengalaman geluh penulis, gia labo kal kerinana ilmiah, tetapi banci pertanggungjawabken secara teologis, mbabai pembaca reh pintarna. Biasa terkenal alu juluken nasehat bijak. Kebijaken teridah arah berbagai aspek. Adina i bas renungenta, uga caranta berkomunikasi, uga caranta ngerana, berhadapen ras kalak si deban, uga carana kita ncibalken dirinta i bas konteks si deban, uga caranta man pe enda iperdiateken lit aturenna bage me nina penulis Kuan-kuanen enda ras si debannalah. Jadi, kebijaken enda tentuna mereken ulih i bas kegeluhen. Ateku ngatakenca bahwa kebijakan dan dampaknya dalam kehidupan enda rumput-umput ia, satu kesatuan yang utuh. Nah, makana perlu kal kita bijak erkiteken lit enda dampakna ku bas kehidupan kita. Kuan-kuanen 15 ayat 23 terkait ras kata-kata si payo i bas paksa si payo. Pesan enda ngingetken kita lako banci nandai ise kin temanta ngerana, lawan bicara kita. Ras kai si payo isehken nandangi ia guna membangun hubungen bersama. Pengajaren bijak i bas ayat enda e me mengenai kata-kata bijak yang keluar dari mulut seseorang. Kata-kata bijak e, e me kata-kata si payo ras ibelasken alu cara si payo, i bas ingan si payo. Dampak kata-kata bijak e, kalak si megi-megi ermeriah ukur. Enda ndai i bas ayat 23 isingetken seh keriahna ukur adi terbelasken kata si payo i bas paksa si payo. Jadi, si imaksudken penulis i je lit hubungenna kalak si ngerana ras si megi-megi. Enda pe tentuna ihubungken ras ayat 22. Ana si pepayo i bas ayat 22, lit je tersirat adina erbuaina kita ndatken pedah kalak pentar, tentuna erbuaina ka peluang lako banci ndatken kesuksesan dalam tanda kutip. Ngerana, e me bagin i bas berkomunikasi. Ras kita la terlepas i bas ngerana enda. Subuk nandangi anggota keluarga, subuk i bas inganta erdahin, subuk di lingkungan di mana pun kita berada. Dikune la payo, tentu pesan la tersehi. Ras banci ncedai komunikasi. Enda banci sibandingken i bas ayat 10, ayat 1, i bas pasal 15 enda. Alu jabap si melias mantak rawa si gara, tapi jabap si merampus mpekeke ate merawa. E maka penting kal si pekena-kena i bas erbahan komunikasi cakapta. Oke? E maka ku bas ayat 28, ayat 28 enda banci bagi kami menjadi dua, 28a, penegasen kerna cara komunikasi kalak si mehuli. Sada cirina e me iukurina lebe maka ibelaskenna, e si penting man banta. La asal direspon, tetapi iukuri lebe maka ibelasken. Iukuri berarti lit i je proses teneng, rukur i bas pusuh. Kenca melalui otakta, la lebe irespon, tapi lit proses i bas pusuh, lit je pertimbangen. I bas proses ertimbang e tentuna lit i je peran Dibata. Alu bage adina enggo silalui proses enda, maka kata-kata si muncul e me kata-kata si payo, menyegarkan, menguntungkan, seh ku bas tujun bersama. Enda kontras ras ayat 28b si ngatakenca babah kalak jahat pedas-pedas ijabapna. La iukurina lebe seh maka labo mereken kesegaren, tapi pe ncedai dirina ras kalak si deban, erbahanca ceda persekutuan. Ia jadi dua ipertentangken i bas ayat 28a ras ayat 28b. Atenta ayat 28a enda si perlu sidalami segelahna sikap mehuli caranta berkomunikasi. E maka lit dua aplikasi ate kami si jadi penekanen man banta i bas perpulungen jabu-jabunta. Si pemena e me perukuren intelektual ras pengelolaan emosional si benar merupaken hal si penting i bas berkomunikasi. E maka, uga kita mengendalikan diri kita seh banci kita berkomunikasi ras kalak si deban. Ana sikuasai dirinta, tentuna seteh i ja waktuna kita ngerana. La langsung sipotong kalak ngerana, tapi sieteh i ja inganna. Berkomunikasi alu cara rukur mbages, berefleksi, melibatken Tuhan i bas proses ertimbang, seh banci mereken ulih si maksimal, subuk nandangi diri sendiri, bage pe nandangi kalak si megi-megi. Hal enda banci ipraktekken langsung i tengah-tengah jabu, i bas konteks erbage-bage keadaan jabu. Erkiteken keadaan jabunta pe tentuna lit ngenda perbedaan-perbedaan. Anak-anak ras orang tua, dilaki ras diberu tentuna berbeda. Berbeda pola pikir, berbeda pola cara ngerana ras si debanna. Jem perlu kal kita bijak. Alu bage ateku ngatakenca, keadaan jabunta pe berbeda-beda ka nge. Alu bage tentuna i bas kerina keadaan jabunta banci kita berkomunikasi alu baik. Jadi, buktina kita rukur, buktina kita makaiken perukuran intelektual dan menguasai emosi kita, mari sitemuken kata-kata si payo i bas paksa ras ingan si payo, sibenaken bas jabunta. Uga kita berkomunikasi i bas jabunta, seh tuhu banci terjalin komunikasi yang baik. Sada si penting ate kami singetken kami, Makana perlu kal kita ngukurken kai si man belasenken, sebab kai si enggo sibelasken kita e enggo jadi milik umum, lanai banci sitarik. E maka perlu kal siukuri lebe. Sipeduaken aplikasina. Adi lit perjengilen, enda ncidahken maka salah sada i bas teman berkomunikasi e kurang bijak, tah pe la bijak. Ertina, salah sada saja bijak, la banci turah perjengilen. Nah, enem ia, maka marilah belajar kita menghindari bahasa-bahasa konflik, bahasa-bahasa si dalam tanda kutip menimbulkan konflik tengah-tengah persekutuan, tengah-tengah jabunta. Terjeng jenda si banci ibahas kami, si jadi renungenta i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, mari sidungi ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami, ajari kami guna banci ngantusisa, ras banci makekensa tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin.